Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хакам дьоно. Дьэ бүгүн бу биһи үтүө мааны күһүҥҥү күн. Акка олорон, аргый аай айаннатан, сиэллэрэн, хаамтаран, сири-дойдуну кытта алтыһан, ылгыларбытын көрө баран иһэбит. Уонна дьэ Бу саха дьон дьонун сиэринэн хаамтара сылдьан, ону-маны кэпсэтэн, сэлэһэн, өй-санаа киирэр. Ону кыратык үллэстиэхпин баҕарабын. Ол үллэстэрим диэн буоллаҕына, оттон бу сиргэ-уокка, айылҕаҕа чугаһыыр туһугар саха дьоно сылгыланан, сүөһүлэнэн, эттэрин-иһииннэрин, өйдөрө-санааларын эрчийэллэригэр, күүһүрдэллэригэр, кыаҕырдалларыгар. Онно төрүт үгэстэрбит, бэйэбит өбүгэлэрбит олорбут олохторун укулаата, сиэрэ-туома, ол барыта дьиҥинэн эппитиэ-иһиммитиэ баар. Төһө даҕаны киһи куоракка олордоҕуна син биир сылгы тутуон сөп. Сүөһү аас хайдах эмэ гынан көрүөн сөп, тобулуон сөп. Ону бэйэ киэнэ диэн бэйэ киэнэ бастатан туран, бэйэ аһа, үөлэ биллэн туран туохха даҕаны тэҥнэммэт. Онно буоллаҕына холор эти ынах этин ылан көрөр буоллахпытына, ынах этэ киһи тыынын наһаа күүскэ ылынар, ол аата информациятын наһаа күүскэ тутар. Ол иһин буоллаҕына бу сүөһүнү көрбүт киһи тыына хайаан даҕаны бу сүөһүгэ баар буолар. Инньэ гынан сүөһү-сүөһү этэ ол аҥардас амтанынан эрэ буолбатах, ис тыынынан эмиэ уратылаһар буолар. Онтон буоллаҕына сылгыны ылан көрдөхпүтүнэ, бу сылгыны холобура киһи миинэр миҥэ, көлүнэр көлө оҥосторугар, бу бастатан туран оҕолорго, ыччаттарга ону тэҥинэн эккэ-иһиҥҥэ үрдэ улахан суолталаах. Ону биллэн туран биһи айылҕабыт тыйыс буолан ол Көрүүтэ-истиитэ сүрдээх уустук. Аты тутар буоллаххына, эн хайаан даҕаны хайын оттоон, кыһын көрөн аһатан, аккын бу сылы эргиччи илдьэ сылдьыаххын наада. Ону дьон биллэн туран хайда эрэ үрэҕэлдьиир уонна биир санаа баар. Дьэ бу Сүөһү хамначчыта буолан хааллым диэн өйдөбүл хаһан эрэ үөскээн хаалбыт. Онно итиннэ киһи санаата төһө күүстээҕэ бэйэн төрүт үгэстэргэр төһө бэриниилээҕин, бэйэн олорор олоххор төһө эрэллээҕин, ол аата өбүгэлэрин үгэстэриттэн төһө кыбыстыбатыҥ. Дьон кыбыстар, кыбыстар өйдөбүл ити кистэл буолбатах кыбыстар өйдөбүл үөскээн хаалбыт. Хайдах эрэ дьэ бу Сүөһү көрөр киһи мөлтөх киһи диэн курдук дэриэбинэҕэ хаалан хаалбыт. Аны туран буоллаҕына, сүөһү көрөр буоллахтарына, ону биллэр туран хаччы оҥостуохха наада, үүт туттаран игиннээн хаччыланыахха наада. Ол гынан баран буоллаҕына итиннэ бэйэни умнан туран, сүөһүлээх буолан баран ол аһын аһаабакка ол үүтүн испэккэ. Дьэтиннэ бастатан туран мин көрдөхпүнэ, киһи бу ис туруга үрдэ улахан оруоллаах эбит. Ол аата ис туруга диэн буоллаҕына, кыбыстыбат буолуу диэн. Сүөһү көрөр киһи, бэйэтин аһын аһыыр киһи, ол курдук дьайылҕаҕа таххан астына дуоһуйа атынан хаамтарар, сылгыларгын көрдүүр, итиигэ тымныыга буһар-хатар, айылҕаны кытта тэҥҥэ эриһэр буоллаххына, дьэ бу үрдэ улахан киһиэхэ дьол диэн буолар. Ханна эрэ билигин оттон саха уолаттара барахсаттар туох да халгына суох офиска ол харчы иннигэр диэн киирэн умса түһэн олороохтоотохторо дьэ кумааҕы быылыгар көмүллэн компьютер хардаҥатыгар харахтарын буортугунан аҕыйах ол уонча тыһыынча хамнастанаары, сүүрбэччэ тыһыынча хамнастанаары. Аны тиһирэх харах анньыбаппын, оттон олохпут оннук. Биллэн туран эдэр киһи үлэлиэхтээх, хамсыахтаах. Ол гынан баран дьэ бурдук биһи ыччаттарбытыгар, оҕолорбутугар, дьоммутугар, сэргэбитигэр бу көҥүлү өрө тутар тыыммытын тиэрдиэхпитин хайаан даҕаны наада. Ол ону тиэрдэрбит буоллар, бу көҥүл диэн саамай киһиэхэ суолталааҕа Бэйэн эйгэҕэр бэйэн сылдьаҥҥын. Оччоҕуна киһи этэ-иһинэ, доруобуйата, бу уйулҕатын туруга бука барыта орун оннугар буолан ата айылҕатынан сылдьар буолла. Дьон ол хаччы, хаччы кэрэтиһиитэ иннэ баҕа санаа диэн үөскээн кэлэр дьоҥҥо. Ону иһитиспит киһи, маны иһитиспит киһи, онно тиэхинньаммыт киһи, маны атласпыт киһи диэн. Инньэ гынан кредит бөҕө киирэн хаалан баран сорох дьон онтон кыайан таххыбакка ыдьыылара эмиэ баар. Ону өйү-төйү булан, бу бэйэ кыаҕын билинэн, айылҕаны кытта алтыһан, хаама сүрүнэ бу икки аныгы олох ирдэбилин уонна дьиҥнээх айылҕан биэрэр ис көҥүлүн тэҥҥэ тутар кыахтаах буолуохтааххын аныгы киһи. Ол аата буоллаҕына, көҥүлү талар буоллаххына эн бэйэҥ кыаххын көрүнэн, бэйэҥ үпкүн-харчыгын суоттанан, хайдах эрэ алыс наһаа киирэн биэрбэккэ, санааҕа баттаппакка, биллэн туран киһи санааҕа баттаттаҕына туох даҕаны көҥүлэ абыраабат киһини. Оччоҕуна кэлэ-кэлэ ыган-түүрэн иэскин төлөө дии-дии дибдийэр буоллахтарына, онно киһи улаханнык оҕустарыан сөп. Ол иһин манна дьэ киһи сыыйа-баайа бэйэтин эйгэтин хаҥатан, күүһүн-уоҕун күүһүрдэн, үчүгэйдик көрөн оҥосторо, эдэр эрдэҕиттэн көҥүлү өрө тутан уонна аныгы олох сүүрээнигэр сөп түбэһэн сылдьар буоллаҕына, оннук дьону биһи иитэн таһаарыахтаахпыт диэн мин санаалаахпын. Оннук ыччаттары, ол иһин дьэ бу биһи сылгы ат тутан, хайынын оттоон, кыһынын сылгы көрөн, сиргэ-уокка хаамтаран, кыра-кыратык да буоллар оҕолору, ыччаттары сыһыаран онно үөрэтэ сатыыбыт. Оннук кыах буоллаҕына саха киһитигэр барытыгар баар сүрэҕэлдьээмиэххэ наада уонна хэнэнимиэххэ наада. Бу сүөһү көрөр диэн мөлтөх киһи киэбэ буолбатах. Дьиҥинэн күүстээх, кыахтаах киһи сүөһү көрүөн сөп. Күүстээх, кыахтаах киһи сылгы тутуон сөп. Эн үчүгэйдик толкуйданан дьоном-сэргэм Этэҥҥэ буолуоххайын, сылгыбытын, дьөһөгөй оҕотун өрө тута сылдьыаххайын, айылҕабытыттан тэйэн хаалымыаххайын, этэҥҥэ буолуоххайын.